की मणिपुरी पाव मियंग ताबिरिबा पुमनमकु तारामना ओक्सरी हौजिक अहानबदा मरुओइबा पावसिंग क्रिस्तान लाइनिंग चटपसिंगी ख्वाइदगी चावबा कुमहै क्रिसमस की थौरम मणिपुर की मफम कयादा पांगथोकनरी अंद्रो केंद्र की पोलिंग स्टेशन खुदिंगदा के सेंटर अममम मथंग चहिदगी थमननबा लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड की रुपा करोड़ अनि काइथोकले हाइना फॉरेस्ट एंड एनवायरनमेंट मिनिस्टर टीएसएम कुमार फोंदोरकले अमदी किशोर चंद्रबु एनएसए की मखादा फाजनकिबा एमजू अमसुंग एडिटर्स गिल्ड मणिपुर की अपुनबा अखन्नबा जीबी मिफमना यानिंगदबा फोंदोखरे हौजिक मपुंगबा पाउ पिजरी क्रिस्तान लाइनिंग चटपसिंगी ख्वाइदगी चावबा कुमहै क्रिसमस की थौरम मणिपुर की मफम कयादा पांगथोकनरी इम्फाल की दिविलालैंड लैबा मणिपुर बैप्टिस्ट चर्च एमबीसी दा ngasi anganba ayuktagi hona क्रिसमस की थौरम पांगथोकले MBCCI की पास्टर रेवरेंड एन साइमन रावमाइना क्रिसमस का मरी लेना एसटीबी न्यूज दा फोंदोरकपदा तंगदु लैताबा लेहन्नबा प्रभु जीसुना थौजान बिरबदे मियोय खुदिंगमक इंगना सिकना तंगदु लैताना लेगनी हाइना फोंदोरखी Do to my things as you like to be done by another. Do to cookie as you like to be done by the my things. Partners. Masiki give and take ama justice sama laughing over us. Kana dana gena dana mana heli. Aku di lady. Aku di pone pone ko. Asigi lansi. The war of heaven. Lagi ko na lagi na war adu lakani. Madun masi ko dana bakoy. Chap chap bi enda thas mixer mi khai na da ba misal mi ma yeng da ba amata kale अमरमदा इम्फाल बैप्टिस्ट चर्च दसु क्रिसमस की थौरम पांगथोकतुना जेसु ख्रिस्त की मफमदा याइफा मंगोल थौनिखी थौरमदुदा इम्फाल बैप्टिस्ट चर्च की पास्टर ओजनाथनना क्रिसमस थौरम असिना मियोइबा जाति एखोइ मसेल की मरक्ता प्रभु जीसुना हेना नुंसी चानना लेमिनबा पिना पिरंबा ओइरसनु हाइखी प्रभु जीशु ख्रिस्टना मियोइबा पापी एखोइबु कन्बिननबगिदमक्ता लेंबिरखिबा पोपीखिबा नुमित अदुबु हराउबा अमसुंग थागतपा ओइना एखोइ इम्फाल बैप्टिस्ट चर्चना सेलिब्रेशन असि पांगथोकचरिबनि लोइनना मणिपुर प्रजा खुदिमकि मफमदा क्रिसमस असि लाकपगा लोइनना प्रभु जीशु ख्रिस्टगी नुक्सिबा हराउबा अमसुंग इंगथबा अदो प्रजा खुदिमक्ता लैबा ओइसनु हाइदना इम्फाल बैप्टिस्ट चर्चना फोंदोकचरि Development Organization Andro Kendra Susinduna Forest and Environment Minister TSM Kumar की official quarter da Christmas की थौरम पांगथोकी थौरमदुदा organization असकी president सुरेश general secretary Ojendra patrol member थौनाजम ओम्बी बेबिता सुसरु याकी Development Organization की लिसिंग अनितरम पलगी कैलेंडर मसुफोंग की मिनिस्टर श्याम कुमार ना क्रिसमस निमित असिना लमदमसिदा नुंसी चानबा पुरक्तुना हेना चौखटपा ओइरसनु हाइखी अंद्रो केंद्र की चौखट थौरांगी मतंगद पल्लदुना केंद्र की एजुकेशन की फिवम हेना फगननबा पांदमदा केंद्र असिदा लैरिबा स्कूल सिंग सेमगत छगटपगी थबक हानदगी चंगसिंदुना लागली मसिदे हेना माइ पाकनबगी पांदमदा मखोंगदगी सेमगतपा ओइना केंद्र असिगे पोलिंग स्टेशन खुदिंगमक्ता मथंग सहीगे जनवरी के अनिसुबा चयोलदगी किड सेंटर अममम हांगदोकलगनी मसिगी दमक लोकल एरिया डेवलपमेंट फंड की रुपा करोड़ अनि काइथोकले केंद्र सि चौखनबा होनबदा मियाम की कोऑपरेशन चंगी केंद्र असकी पाखलकपा थबक थरम सिंगदा मियाम न मतेंग पांगबिदुना हेना चौखटपा केंद्र अमा ओइननबा होनमिनसी हाइखी गवर्नमेंट की थबक दिमक्सी गॉड्स वर्क्स ने अदु ngasi फाउदी मणिपुर दा ममांगदा सिम सरकार की लोइसंग मयाम सरकार की महितम संग मयाम अम सरकार की खोजता मयाम सिंगासी पैरालाइज होइबा अदु अनुम चही लाखपददी अंद्रो केंद्र ददी अमदि आइने पाइबा विभाग कदी मणिपुर की चपचान थबक तौगनी अदु आइने पाइदबा विभाग अंद्रो केंद्र लाइबा हॉस्पिटल्स कोगी एग्रीकल्चर्स हॉर्टिकल्चर्स अमदि फॉरेस्ट चपचाना सिदी कोगी स्टैंडर्ड तबम थोकपा प्रजामयाम या मोंग चपचान पाहकनी अदुगा लैबा हेल्थ सेक्टर ने एजुकेशन सेक्टर ने फूड सिक्योरिटी हम लेकान लेपाक चाहकनी चपचाना अंद्रो केंद्र इंप्लीमेंट तौगनी है अपील दो किशोर चंद्रबु नेशनल सिक्योरिटी एक्ट की मतंगदा फाजनदुना थमलिबा ऑल मणिपुर वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन अमजू अमसुंग एडिटर्स गिल्ड मणिपुर की अपुनबा स्पेशल जनरल बॉडी मीटिंग अमना हाना यूनियन की स्टैंडिंग कमिटी ने लौखिबा वारेप सौगल अदुना यानिंगदबा फोंदोखरे अमरमदा जनरल बॉडी मिफमना किशोर चंद्रना महा के फेसबुक अकाउंट ता स्टेट गवर्नमेंट अमसुंग बीजेपी लीडरशिप क्रिटिसाइज तौदुना थागतखिबा वीडियो अदुदा सिजनखिबा फजदबा वाहिसिंग अदुबुसु यानिंगदबा फोंदोखि
यूनियन की प्रेसिडेंट ना हंदक इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन दा थाकिबा लेटर अमगी सरुक खरदा यूनियन के मेंबर खरना पेन दबा फोंदोक नरकपदगी मिफम अदुना हानगी लेटर सिंग अदु चना हंदना सेमदोक सादोक लगा अतोपा लेटर अमा आईजेयू दा थानबसु यानखी एमजू अमसुंग मसिगी लीडरशिप पु किशोर चंद्र इशू की मतंगदा महिरोय लुप खरना सोशल मीडिया दा क्रिटिसाइज तौरिबा लुमना लौबगा लोइनना अमजुगा मरी लेनबा इशू खुदिंगमक सोशल मीडिया दा कमेंट पीबगी महुत्ता खना नैनदुना मतुंगदा वाखल तानादबा थोक्तनबा मिफम अदुना अपील तौखी मणिपुर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन ना पाउचे अनि खकनतना अतै पाउचे सिंह एमयू कैंपस दा बॉयकॉट तौबा यानिंगदबा फोंदोखी वखल तानदबा सिंह वारी सनादुना लोइसिनबा महिरोय लुप असि इनवाइट तौनबसु मिफम अदुना लेपनाखी क्रिसमस की थौरम असि मणिपुर की तोंगान तोंगान बा चर्च सिंगदा पांथोकपदा नतना युम युमदा सु पांथोकपा यावखी ngarang numidanggagi hauna makhal mathel kayagi decoration tawduna yum yumda Christmas ki thauram pangthoktuna Prabhu Jisu ki mafamda thauni jakhi Christmas ki thauram Tamenglong amadi None district ki mafam kaya da su pangthokhi Jisu ki mafamda thauni jabaga loinana makhal mathel kaya thauram kaya su pangthokhi इप्सा की प्रेसिडेंट जॉय चंद्र कोंथौजमना लुचिंगबा लुब असigi थौमी सिंगना चिंगतम अजिन मनाव ओइबगी वखलोलदा चुराचानपुर डिस्ट्रिक्ट की नैसलवेंग खुलदा क्रिसमस की थौरमदा सरुक यामिनबग लोइनना खुलगी अहल लमन सिंगदा कंबल खुदोल तमख्रे खुलगी चर्चता पांथोकिबा थौरमदुदा खुलगी चीफ दौखिसत इप्सा की सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू रवि वाइस प्रेसिडेंट टी बिरजित अमदी एम बिसेसु सरुक याखी इप्सा की प्रेसिडेंट जॉय चंद्र कोंथौजमना चिंगतम अमत्ता ओइबगी वखलोलदा चंगसिलक्पा अपुनबा सागतनाबगी वखलोलदा ngasiगी थौरम असिदा सरुक याबनी मथंगी चहिदा खुलगी कम्युनिटी हॉल अमा साननबगी दमक जीआईसी बंडल तरानिथोय पिरगनी हाइखी क्रिसमस कुमैना लाकपदा मणिपुरदा तंगदु लैताबा चौखटपा पीस ओइबा अदुगुमलुबा लमदम अमु ओइरसनो हाइना इप्सागी साइडगी मियामदा थमजरी क्रिसमस थौरम मणिपुर सेंट्रल जेल सजीवादसु ngasi पांथोखी जेल की इनमेट सिंगलोइनना पांथोखीबा थौरम अदुदा SPS तौथांगना जेल मनुंगदा थक्सी खासी निंगथीना ngaknanaba पाउताक पिखी जिसु क्रिस्टना अखोय खुदिंगमक पुनुंगसीबगुम जेलदा लेमिनरिबा खुदिंगमक अमगा अमगा नुंगसिनगदबनी हाइखी क्रिसमस निमित असिका मरी लेनना राज्य सभा के MP KSH बाबानंदना याइफा पाउजेल पिरकले लोक सभा के MP डॉक्टर टी मैन्यानसु क्रिसमस अमसोंग नुंगाइरबा अनोबा चही के याइफा पाउजेल मणिपुर मियामदा पिरकले क्रिस्तान लाइनिंग चटपसिंगी ख्वाइदगी चावरबा लाइनिंग कुमहै मेरी क्रिसमस न लाकपदा मपुंग ओइना लाइनिंग असिबु चटलिबा इसिल इनाउसिंगदा यूनाइटेड कमिटी मणिपुरना याइफा पाउजेल पिरकले मणिपुर खुंदामिनरिबा फुरुप खुदिंगमक्ता इंथा तपथबा तोलबसिंगबु कनबीबा मीना मीबु नुंगसीबा पाप चेंदबा तंगदु लैताबा पुंसिरोल अमदा पुन्ना हिंगमिन्नदुना पुन्ना चौखटमिनबा ओइरसनु लाइनिंगी अखुबा मित्यंग यंगदबा अपिकपा फुरुपपु अचौबा फुरुपना योत्सिंदबा अचौ अपिक खाइदना मानबा खुनाइ पुरकनबा खोनबा फुरुपकी खेनबा थीदबा नुंगसी चानना लेमिननबा अचेतपा फिरेप लौमिनदुना अपुनबा मणिपुर अमगिदमक अखोय पुन्ना लेमिनरसी हाइरी मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी के एग्जीक्यूटिव मेंबर लेखाम इंगोचाना लमलाई केंद्र के मनुंग लेबा क्रिस्तान लाइनिंग चटप खुलसिंगदा क्रिसमस की खुदोल तमख्रे सैजांग मनाक्ता लेबा लाइकोट फाइजोल पांथोकिबा थौरमदा इंगोचाना केंद्र असिगे क्रिसमस थौरम पांथोकलिबा खुलसिंगा नुंगसित चानना लेमिननबा पांदमदा खुदोल तंबनी हाइखी मालोम तुलहलदा लेबा सोमिल अमा मई चाख्रे थौदोक असि ngasi nungthil pung ohmlom tarakpa duwaida thokibani soibam sarat kauba amagi सोमिल अदु इलेक्ट्रिक तगे होबा मैना चाकपा ओइरमगनी हाइरे ओ अखाइबा थम्फम अमसुंग युमगी सरुक तंखाइरोमसु संदोरकपा मैना चाखी मणिपुर फायर सर्विस की फायर टेंडर तरह हेना सिजिनदुना पुंग अमरोम मई मुथनबा होनखी इम्फाल वेस्ट पुलिस अमसुंग लेकाइगी मियोय कया सुमई कनबदा सरुक याखी इमुंग मनुंगनगी फंगबा पाउदा लुहोंगबा नोंगानबा चनखिबना मई हौरखिबा खंगौदबनी अदुबो इलेक्ट्रिक तगी ओइरमगनी हाइना पानारे मसिना लुपा करोड़ अमरोम हेनबगी पोचै अमंग अता थोहनख्रे हाइरी अराप्ती लिलोंग मपाल लेबा थोक्सोम रंजीत एलेस माधव कौबा मियोय अमगी ऑक फार्म ngasi नुंथिल मई चाख्रे मई चाकपा दुदा ऑक मपी अहुम अमदी मचा तरानिथोय सिरे फायर सर्विस की मियोय सिंगलाक्तुना मई कनबगी थबक जथबदगी मखाताना खुदोंतिबा कया थोकदबदगी कलहौरे हाइरे
Haukiba December Taramapalda, Arian Chingjinda, Andro Police na Sinduna Pangthokpa Sumang Lila Yengluraga Halakpada, Sakangdabasingna, Garina Tomlamba, Angtha Mamang Lekaidegi, Konthokjam Direngi Matangda, Police na Tigat Pidabagi Mayokta Thasgi Kuntaretagi, Arian Ching Pauduna Celiba, Yari Poklambi Tinglagani Haidi. Manipur Press Club the Pangthokpa Paugi Mifum Amada Tagdok Asika Marilena Semkiba, JSC convener, Loitongbam, Devendrona, Diren Bugarina Tomlambadegi, Nasi Pauba Mirol Tadana, like Anaduna Ladibani, Tagdok Adugi Matanga Tiganaba Andropolista, FIR Pan Krabasunga Si Pauba Tigat Pahodri. Laklibat tang kuntaret Paugi Manungda Tagdok Aski Matanga Tigat Pagaloinana, Diren Layang Badam Ateng Pangdrabadi, Lambi Tingbagi Kongjang, Sangsilagani Hairi. Manipur government amadi Andhra police station na mangonda thengjalamiba gari asi yam thuna phabiba aduga anaba si phagananaba honabada mateng pangbiba masi athubu matam laiba tang kunga taret sibogi manungda tobida taragadi ek masigi nongan badagi joint action committee asina angtha khungang asigi maira paibi praja mayamga mage songi club mayam pulleraga imphal tu yaripok baya ngarian road asi matam kaktana thingjanjaragani Khopom Police Station gi manung sanba taw semjang khulda ngasinung tilpung ahum khairom tarak paduaida bolero jeep ama accident thokpadagi mioi ama laikhidre ama soktuna laikanari laikhidraba mioi adudi gaithuipau thaimai taw semjang khuldagini Amarom dangarang Kangpokpi district headquarters da gari ama accident thokpadagi BIPL gi sinmi ani sokle makhoi kabru lekhadagi mau phawbagi lambi sembagi thabak subani ngarang pung 13 khare helakpada Yakong Paudagi Ningthofam Tamna Lakpada driver na control tobang Maudabadagi Tata Tiparadu SP office manaki Thong Makada Thokthakibani SBI Kangpokpida duty taba IRB personnel ani amasung KBC youth singna asokpa sing khudakta district hospital Kangpokpida pukatuna laikanaki Imphal West District ki manungda laiba lamdeng amadi akoibagi khunja singna Forest Department ka kusam naraga kana hotnabadagi Langon Reserve Forest ki nongsup thangba chingmai masa mau phaba umang oina semgat pangamle jahi karagi mamangda maru koklamba chingsang na pomasida mafam kayada ising thoktuna lamdeng mayai lekaida aphaba makhalgi thaknaba ising phangalle hiram sida report ama Hojik ekona laiba mafam asi Langon Singi nongsup thangba maikairamdani mafam asimak lamdeng mayalai kaigi Joint Forest Management Committee na ngak senduna laiba mafam amani ngasidagina sahi 10 romgi mamangda kari phibamda lairammi amadi hojikna kari phibamda lairi haibi matangda Forest Department gi official sing amadi lamdengi Joint Forest Management Committee gi maikaidagi wafam kya phungdorakli Uwa hokda lamdam ama oiramba 2007-8 tagi akoi si leptana ki forest department na hana su tawi tawdi habidi adi praja singda gyan taba hinga pirpa lamdam is the ising gi phiom phagalakpa soil water level si wangkalakpa adagi nongju gi chang si atai di yam yena khenaba sei kari matungda di achauba akoi gi ecological change ama akoi gi maham si akoi lakpa si gi mami si akoi tare khare de akoi matam khare matung de phagalani Joint Forest Management gi policy si lakpa adu tari praja ga khusamnara matung da akoi mai pap muni hai wakhalon stai da department su kan hona ba adu praja sing na su yam thuna gyan tabi dana si mai pap sa masi lakhibane na lawi madu tawbodun ising supply tawri bani ka sina khoi gi lamdeng mayal ka stai da ising supply tawtana mase thol be sing ga automatic si yam clean loe filter gibok tawbi mathok ta tabrang khale akoina ihanam da wagi bodo maduda sumaina oira kadra haiba sisu akoina khallude sibigi phibamje yorok maton akogi hona jakiba ina wajakiba mayam phindo nungai jaba ama phawe forest akoiga kano laina kibedagi committee oina sel pumina gadagi yam kana waju phang nupa gi su nupi su yam sel group yam tawi loi mai pai matam khari yam sorome sing yalande noi committee na forest noi na eta forest ngam mi kol kana khoi yam pen yam tawki ko ado hujikti na du haidre kana ba phang ngam na akoi lamdeng na sumai mai pa na tawri sumai na atai atai thangna ba khun manipur pham jaga khudi mata lai basing umangji kan ji haina ina phongdop sai oi wa yan thalaga di khoi sigi singje thakpa phangoroi dana ko yan that tabdagi yok padagi sigi singje thakpa phangni western side che somda koigi nungsana dum fulgalaga leibam pham akoina forest oina yokhat chaba amuk semgat chaba yam wa mafam ne wa ga mafam sida forest se semgat pada yai haibase koigi lamdeng gi praja singna takpi re na adu thamjai
umang kanba asida tangai phadana changliba asi department amadi umang gi manakta leiriba khunja sing khusam na chat tangai phade hai asini maram aduna umang wamang gi manakta leiriba khunja sing na department ga tana biraga tangai phadana yan da ya da matang na chu yan ba amadi umang dagi kana loram sing adu matau karamna atop lambi da chakadagi haidu tana tiknaraga umang marang kaina yokhatna ising nungsit aphaba amadi laibda nungai ba khunai amo ohenna ba punna honamina si haiduna official amadi lamdeng gi miyamna apin tarakli जीवन कोनसंग लोइना पाउदम जरेबा निथखोम सना जावल मितै लमदेंग ममांग सिंह बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की नाचौ खालेकाय दगी खुंदोंगबम दोरेन कौबा चाही कुंथ्रा मरीरोम सुरबा मियोय अमा नवेम्बर की तांग मपंदा मयुमदगी थोखिबदगी थिबे खंगदना मांगख्रे महाकपो अथुबा मतमदा मरी मखोंग खंगनगदबनी हाइना जेएससी सेमदुना लेंगाक्ता तक्सिनमगा लोइना बनगी खोंजंग फावबा संगसिनख्रबा मतुंगदा हाइरिबे मियोय अदु अग्रागी वाजीपुर हाइबा मफम अदुदा लोतुना लेरमले बिष्णुपुर पुलिस ना मफम अदुदगी महाकपो फादुना पुरख्रे मसिगी मतंगदा ngarang pangthokiba paumi-singa unabada बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की एसपी हॉप्सन सापमना दोरेन हारिबा मियोय असी कनामतना फाबो ओइरमद्रे महाक मीगी पैसा तोनबदगी चेलगा लोतुना लेबो ओइरमले हाइना पाumi-सिंगदा फोंदोखी मसाना पाइबा मोबाइल दुदगी मयुमदा अमसुंग मागी फैमिली मेंबर सिंगदा फोटो ना चिंग मयाम थारकी माजे फुबीरे चैबीरे ऐसी मसी जगह सिदैदा फादन पुंदा थमे कोले गायना माना मयाम अरानो मयाम हाइजन मयाम लेखी अदु तसेंबदी माजे कनागुमा मतना फाबा पुनबा तौखिबा नते मा मसाना करिगुमा मा मसागी खुदोंचादब खरा मयुमगी खुदोंचादब खरा लेबदगी सेंथम तोनबा खरा लेबदगी माना लोटपनी हाइबसे करिगुमा मतमदा पुलिसता सरकारदा अरानबा इन्फॉर्मेशन अमत पिबिरगा सरकार की फंक्शन पुलिस की इन्वेस्टिगेशन दा अयतपसे अमुता मतु मनाउ ताना बिशेंबुदु सिकी प्रजा अमसुंग मियाम प्रजा दा आइना तोबिगनो हाइबसे आइना अपील तौजनिंगी अमरमदा खुंदोंबम दोरेनबु मणिपुर लेंगाक अमदी बिष्णुपुर पुलिस ना कना होटनादुना मियामगी अवाबा कोहनबीबगीदमक जेएससी ना थागतपा फोंदोरकले मणिपुर सरकार की पीडीए की मखादा साबा सिंगजमई कैथेल पोर्शन अनि साबा लोइदुना संगानबगी फिबमदा लेरबसु कैथेल असिदा पालिबा योट के सटर सिंग रेलिंगना सिंगबगी ममल अमदी खुसुमल कॉन्ट्रैक्टर ना पिथोकपिदबना आइन की मतेंग लौदुना कैथेंदा पालिबा योट के सटर रेलिंगना सिंगबा फक्तोक लगनी हाइदे हिरमसिगी मतंगदा कैथेल असिगी सटर अमसुंग रेलिंग की योट के थबक पुमनमक पुथोकतुना सुहलिबा एमएस बाबू आयरन एंड स्टेनलेस स्टील वर्क्स सिंगजमई चिंगा मखागी मपु बाबूना कैथेल की सरुक अनि असि सब कॉन्ट्रैक्टर सगोलबन विजय गोविंद दगे सलाम रोमेन अमदी चिंगा मखा खेत्री लेकाय दगे थियाम रोशन अनिना लोइसिनबा दुकान गी योट की पोचै सिंग अमदी मिस्ट्री सिंग सिजनदुना सही असिगी सेप्टेम्बर थादा थबक सुब लोइसिन हंदुना अरोइबे बिल फावबा लौथोखरबनी अदुबो पोचै गी ममल अमदी खुसुमल पिथोक पिदबना थबक सुरगा हिंगलिबा सिनमी सिंगदा अवाबा पीरे हाइरी लेरे अंदकी लाइबा डिसेंबर लोइबु फाउ मनुंगदा मोइना पेमेंट से पिथुक पिदबा तारगदी आइन की मतेंग से लौरगा कोई सिगी अखोइना पांजरमिबा पोचे खुदिमक लोइना सिदोक चरानी मरी लेना बस डिपार्टमेंट खंगदे अमा खंगदे सि अथुबा मतमदा कोई केनो मियंग चंगबियो HIB ga loina hingliba mioi singi oiba capacity building training program amangarang thobal gi chief medical officer ki complex ta pangthokre thormaduda chief medical officer Dr. N. Jayanta Kumar, district S control officer Dr. T.S. Rajan Singh amadi district program manager C.S. Basantana maru oiba mioi sing oina saruk yakhi Dr. N. Jayanta Kumar na training program asina HIB ga loina hingliba mioi singna masa maromdom lepsaba ngamnabagi mateng oiragani haikhi thormaduda mioi tara-tareta MOBC gi makhada lakpa phi tunaba amadi phi lonaba machine tara-taret su yanthokhi Manipuri Short Story Society India ne sinduna lub asigi chahi kunmanga suba lupa phudong ba thoram ngarang dage Imphal gi Tribal Research Institute ta haukhre thasigi kunipal fawba chathagada ba thoram asigi ngasi nini chanba numita Manipuri Planning Commission gi Deputy Chairman Sorok Khaibam Rajen MLA Nahakpam Indrajit Sahitya Academy Awardee Dr. Zoda Chandra Sanasam amasung Bangladesh Manipuri Sahitya Parishad ki President A.K. Seram Susaruk Yakhi Masat ki General Secretary bu Manipur Police na mahaki mayumda laklamba amadi Masat ki President loinane Advisor Singh Phananaba honaribas ki matangda Masat ki General Secretary Yari Poktagi Zabet Medina condemn tawba phongdorakle Delhi da that 16 da ikone tawne toramba protesting protester arak pokhdima Delhi police hen aduna phajil halaba matung da protest adubo
thugai ki masina mayak sing na tai madudi masat ki manungdagi thopu basing na yamna posi forest oina kisorsan gi matang na ngangba asi ngang tanabagi damakta makoina voice sigek to nabagi damakta yamna kanna state government honare habise asigum na ba yamna lujada ba sumnam sasangi thau ngasibo masana akanba mawngda condemn tawbatana tana masiga satminariba lupsingna kaidonungda tumina khak yengduna daithoklo Hangang Kendra gi manung sanba kairang awang lekai degi komidok taba lambi asi nagyata leiriba drain sing sangdok pagaloina na lam khopsil laktana ba thabak paikhat pa hokre nimit humne chupna kairang Muslim Social Development Committee Anti Drug Joint Committee kairang komidok khavai soi komidok gram panchayat ki member sing amadi miyoi kaya yauna chathakhiba thabak adugi matangda kairang apunba committee ki secretary Muhammad Anwar Sahana miyam gi yaifana bagi damakta thabak asi paikhat pane chief minister na su mahaki maike degi pangba yaba mateng pangani haina thajaba pirak Fongdoki Nagamapal Kangjabi Lerak Masindagi Kuyatong Pukri Achoba Mapal Fabagi Lambi Pakthok Paloy Sindana Koilas Tharakli Basi Lepnanaba Nagamapal Phagoi Sangbam Lekai Apunba Maira Paibi Amadi Lekai gi Ahal Amadi Naharul Singi Apunba Mifum Amana Warep Lokre December Kunipal Fabagi Manung Dalengakna Makata Bathabak Lokalak Trabadi Matangi Nimitagi Lambi Matek Asi Thingzilagani Haidi Housing Marak Thatna Brak Amatang Logzari Jolip 100% natural syrup amasung capsule yu thakpadagi oirakpa awaba chaitheng hakjangi liver soklakpadagi kuchu sengaktaba haksang soktharakpa tumba chaba yaraktaba khong hamba nungaraktaba singbu phanba ngamba matangairaba upaidi Jolip syrup amasung capsule diabetes singidamakta Jolip capsule chabiyu Christmas samadi anubu chahigi mega offer pijari offer sing adudi Wagoner rupees 51,500 Alto 800 rupees 36,500 Alto K10 rupees 36,500 Vita Brezza rupees 15,000 Zaya rupees 44,500 Swift rupees 26,000 Celerio X rupees 46,500 Eco rupees 14,000 lakaduriba 2019 dagi gari gi mamal hengatcharagani masigi mamangda akaknaba matamgi achouba offer asi lobi ho Eastern Motors Maruti Suzuki Arena W Square Home Spa Kit. Give yourself a spa makeover, all in the comfort of your home. W Square. Why wait? Preventive cosmetology now in India. Tata Gitanish, a Tata's product, India's most trusted jeweler, opening on Thursday, the 27th December 2018 at Thangmaiban DM College Road, Imphal. Lakliba December Gitang Kun Gitaret Sagol Sel Numitta, Thangmaiban DM College Road, Imphal da Tata Gitanish Hangdok Charagani, a Tata's product. Miyam da Khanganjaba, Charumai Thadok Pigano, Lofam da Chaikhairaga, Microveil Decomposer Season Naduna, Leipak Leihau, Hengat Hansi. Saru mai thabana saru da yauba pambigi machinjak ayamba mani lomduna manghalli loinana nungsi chu molhalli saru patha laga amuk hanna khojin basina lokpham da organic matter hengal halli saru lokpham da mo hanjal hallachi Medland Home Healthcare Service. Post vacancy. Name of post, Home Healthcare Nurse. Qualification, A&M, GNM or BSc Nursing. Experience, 1 year minimum. Number of vacancy, 50 numbers. Salary, 5,000 to 10,000 rupees and above. Walk-in interview, today onwards till 10 January 2019. The office of First Floor, Axis Bank Building, Porompat, near Jennings Hospital. The Blossom School, a home away from home, is a place where the young come to realize their potentials and grow into well-rounded individuals capable of materializing their dreams and talents. We focus not only on academics but a wide range of co-curricular activities. All of these when it matters most, the early childhood years. This is why we believe that well begun is well done. Come be a part of the Blossom School. Kanghanjaba Salai Agro Products Private Limited na Aikoigi Nungsijaraba Yelhomi Singi Mapamda Hangam Maru Pau Yangang Ahingba Amasung Akangba Sing Ahingba Amasung Akangba Sakhau Puriton Morok Akangba Kangtak Gihu Jira Amasung Padigo Maruna Singba Potok Sing Asigi Supplier Kaujari Akupa Marul Gidamak Pijariba Address Amadi Phone Number Asida Contact Tawio Break itungda taramna oksari makataba pauda Nauria pakhang lakpa BJP mandal na sinduna kendra ski manungda laiba miyoi ahomna tongan bahiramda awat fanglakpada nungaiba phongdoktuna makoibu okpagi thauram ngasi lamphelda laiba MLA S Basandragi kwata da pangthokre
award phanglak-laba miyoi-sing adudi Manipur State Kala Academy gi sumang lilada script writer gi mana phanglak-laba ahibam Deben, theater award phanglak-laba L Braza Mohan amadi World Guinness Record thamkraba Y Gobin ni MLA Subhaschandra makoina award sing asi phanglakpada pungning thaugatpaga loinana makha tana su lam kayada award phangba miyoi-sing thorak haningbagi apamba phangdokki Sahi kudingi pangthoktuna lakpagum ngasisu androgi mehobamda laiba panam ningthogi khubamda Universal Friendship Organization sinduna thaunibagi thoram ama pangthokre thoram asida UFO gi member amadi landam asigi tongan ba mafamdagi lakpa miyoi kayana saru yakhi thoramgi manung channa chaklen amasu punna saminakhi Surokhaibam Devendra Maitei iba saireng lairik urum laima thoraklo nungsa laima changkharo haina mingthonba ngasi Manipur Hindi Parisat ki hol phongkre panthau publication Imphal na sinduna pangthokiba lairik phongbagi thoram aduda Manipur University of Culture gi registrar Longjam Joychandra Singh Imphal College gi principal M Priyobatan Maru obemyo sing oina saru yakhi DM College Manipuri Department ki faculty Sarachandra Longjam na lairik masak takhi Lairik adubu iriba Sorokhaibam Devendra Maiteina Saireng Humbudra rom yawba lairik asi mahakna pamjabadagi ikhiba saireng singni masina miyamda khara makhaide kanaba piba ngamgadra khali haikhi Sapam Lekai Meira Paibi Lupki Foundation de Thoram Singjamai Mayangam Lekai Sapam Lekai de Pangthokre Thoram aduda Oinam Roman SDO ki President M. Ilawar Madi Meira Paibi Lupki President T. Ramani Amasung All Manipur Guardian Association ge Secretary Susaru Yakhi Jiribamgi Usatholda Laiba Pamung Yankai Laiba Hospital Award Apasing Mensindabagi Mayokta Jiribamgi Civil Society Club Amadi Meira Paibi Singna OPD Thingzenduna Wakat Khongjang Sangsin Kre Azukagi President Mepaksana Mangangna Hospital Asigi Award Apasing Mensin Binaba Mari Lenaba Singda Mamangdagi Hauduna Haijaduna Lakhi Adubu ngasi Pawba Tabak Oina Pangthokpidabadagi OPD Thingbagi Khongjang asi Sangsin Bani Mari Lenaba Singna Hiram asida mityang Sangdrabadi Makhatana Khongjang Kaya Sangsin Khigani Hairi Marakudagi ekoi mayam pendadana ngasigi asigumba OPD thingenbi khongang asi changhenjabani aduna asigumba democratic oba khongang si changhenlingegi maraksida Manipur government gi mari lenaba minister health minister na jibam prajami amna pamiba asigumba hospital 50 bed hospital si kanbiu Cyrex the Health Minister L. Jentakumana Jiribamgi Hauzik Leriba Judicial Magistrate Court ki Pibam Yangsin Kre Hayang Pamung Yankai Leba Hospital ki Pibam Yangsin Gani Hairi Jirigi MLA Asabudin Galoina Yangsin Kiba Aduda All Jiribam Women Association Amasung Atay Jiribamgi Miyam Giwari Watai Sanaki Jiribamgi Hauzik Oriba Pibam Asida Miyam the Penda Bafongdo Pagaloina Matam Gachunaba Kusukulai Singh Hospital Asida Tambina Ba Amasung Session Judge Court Amalingbina Basu Taksin Ki Ayakpam Hemchandra Jahi Kuntrarom Suraba Sagolban Tera Kamnam Leraktagi Miyoi Ama Ngarang Ayupung Nipan Makairom Tapa Matamda Yumdagi Thokibadagi Hanzilaktre Mahak Foot Manga Insi Ani Wangi Kuchungawi Masamui Amasung Tele Masapai Mamai Koidanai Amuba Matsugi Jin Kongrau Amasetki Higok Masuna Kudangi Matsu Oiba Arangba Sweatshirt Amalitki Mahak Pukana Gumana Thingnabirabadi Mobile number 9862468644 Natraga Manak Nakpa Police Station Da Pau Pibiu Hairi Hauzik sanabagi pao among pizari. Thasigi kunithoi kunmari fauba West Bengal la pangthokiba kulumdoi suba National Yogasana Championship da Yoga Physics Institute and Studies Manipur gi sanaroi Baby Paul Mental Development Hormone Sangha gi sanaroi na medal taramanga lawrakle TS Bobo amasung M Koireng na ahanba position lawki KS Tony RK Koireng amasung L Anil na anisuba position amadi Ronaldo amasung Romitana ahum suba position takhi All Manipur Kerom Association gi Honorary Secretary SS Guru All India Kerom Federation na sakhangduna mathang sahi gi February 18 kulumdoi phawba Maharashtra da pangthokadoriba Senior National Interstate Kerom Championship ki damak Assistant Chief Referee oina khalakle mahakpu referee oina khalakpada New S Club Singjamai Thongam Laikaina harau nungai ba phongdokre mahak club asigi su hanagi president hairi
Makataba sanabagi pau poyang ningthokjamdagi amuk phangbigani. Boxing masanada tarulak world champion oikrabi MC Mericom laingakna masakhangna mingthol piduna taramna opagi thoram pangthokrabasu tarelag world title lokraba aramam bobi laingakna mahakpu akhanaba ming amaga loinana taramna opagi thoram pangthoktrabasu mahaki pofam lamdangi club ama oiriba mingle club na sinduna ngasi club asida taramna opagi thoram pangthokre thoram asida mingan club ki advisor CIS Laisa advisor T Mani advisor Y Hemen advocate K Santa yauna lilong chajing leba tongan tongan ba club organization singi musing yauna lilong nagar panchayat ki tongan tongan ba ward singi councillor singsu saruk yakhi tha sigi tang tara tarukta Siang Mai Thailand da pangthokiba Tarasuba WBPF World Bodybuilding and Physics Sports Championship ta tarelak suba gold medal lawduna title asi lawkhibani pangthokiba thoram asiga mari lenana sangnareba bodybuilder asida selilangni basingi maikai dagi asamba khudol posting piduna pungning thawatki Sajing inat kanba lupna sinduna ngasi dagi sajing kangjai tim taramathoi na grubani thongna khaidoktuna kuntra suba langthabal kendra inter club sports meet ki football masana hokre hokdokpoki thoramda mayang imphal amadi ya school lakpagi SDC Kaisam Raghumani Sikal Lilong Sajing ki vice president Nikthojam Brojen Mingan club ki advisor AC Laisa social activist ke Madhubala amadi Manipur Sarkar ki Rural Engineering Department ki Executive Engineer El Maipang Maiteina Thoramapu Singh oikhi masana asigi ngasi ahobunumit ki sanakhiba match ta LKCC Langthapal Khawpumna ISNSC Hauribi Bugol ahumanida maitibipikhi match asida maipakhiba LKCC Langthapal Khawpum gi gol singadu golmai nanaubana match ki kunthra matoi subamadi kunthra taruk suba minute gol ani sankhi atopa gol aduna golmai akhamna match ki kunthra mapal suba minute sankhibani match asida maiti khiba ISNSC Hauribi gi gol ani aduna NG Ratan na Meski Niputare Subamadi Yakai Matoi Suba Minita Sanki Tournament Asigi Hain Kilpung Anita Bada LYSSU Lilong Bazaramadi Sidol Sajing Chingkong Lekaiga Sanagane Cyclone Thangbaibana Napsa Khai Imphal Bu Maitipa Piduna Tarataruk Suba Manipur Veteran Cricket Tournament ki final Sankre Tha Sigi Tang Kuntreta Sanagadoriba Aroiba Matchta YWC Langthabalga Sanaragane Manipur Veteran Cricket Association Sinduna Tha Sigitang Tarau Humdoidagi Tim Tarina Grubani Tongna Kaidoktuna Luang Sangbamgi Luang Pupa Cricket Stadium Amadi Langthabal Public Ground Sathariba Tournament Asigi Ngasi Luang Sangbamgi Luang Pupa Cricket Stadium Sanakiba Ani Suba Semi Final Match Cyclone Thangmaibanna Napsa Khai Imphalbu run ahum da maithiba piduna final sangkhibani match asida Cyclone Thangmibana toss ngamduna ahanba batting tawkhibada apiba over kunthra da wicket taruk turaga run chamaga yankhai taruk lawkhi masigi pakhumda anisuba batting tawkiba Napsa Khai Imphalna apiba over kunthra da wicket taret turaga run chamaga yankhai humdoi khak lawduna match asi maithi khibani match asida Cyclone Thangmibangi sanaroi binoina ball yankhai humdoi da run nifu tare amadi wicket amma lawduna man of the match taki Impal West District Football Association na sinduna tha segitang kundegi team Nipan Grubani thongna khaidoktuna BMSC ground tabung khokta chathariba kunmanga suba L Sangita Devi Memorial First Division Football League ki ngasi sanakiba ahanba match ta SCK Kodong Popina Group Center CRPF Langjingbu gol ama sinoda maiti pikre match asida mai pakiba SCK Kodong Popi ki gol adu N Somanandana match ki kuntra 3 suba minita sanki League asigi ani suba match ki sanakibada Wafa Wangoina YWC Malombo gol manga anida maiti pikre Wafa Wangoi mai pakiba ki gol singadu SR Kolar Sanna Merski Nipuni Tuisuba Yankini Tuisuba Madi Humpu Suba Minita Gol Ahum Sanki Atopa Golani Aduna Thomas Amadi Dina Sandrana Merski Kun Suba Madi Nipuma Tuisuba Minita Sanki Bani Mersa Sida Maiti Kiba YWC Malongi Golani Aduna Nauksa Amadi Malem Nganbana Merski Ahum Suba Madi Yankai Manga Suba Minita Sanki Humpu Humdoi Suba Sarsura San Sing KCSI CBE Memorial Likam Knockout Open Kang Tournament ki ngasi sanakiba match ta
NBKA Team A Nambol Kangkhutna Nikon Kangkhut Nilkothibu Maithibu Pikre Manipur Kang Association gi Miang Makhada Singjamai Kang Association Sinduna Tha Sigi Tang Kundagi Kangkhut Taran Gurbani Thokna Khaidoktuna Singjamai Kangchangda Sathariba Tournament Asigi ngasi sanakiba matcha NBKA Team A Nambol Kangkhutna Nikon Kangkhut Nilkothibu Panjal Kunipan Mapalda Maithibu Pikhibani Hayeng Kangchang asida Singjamai Kangkhut amadi IWKK Kangkhut Sekol Khunauga Sanagani M. Rabichandra Memorial Trust na Sinduna Tha Sigitang Kunithoidagi Tim Taranipan Saruk Yaduna Kiamgai Ideal School Ground Kiamgai Mayalikai de Sathariba Tarasuba M. Rabichandra Memorial Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba matcha NSS Team B Pungdongbamna Brothers FC Kaprangbu Gol Mari Sinoda Maitiba Pikre NSS Team B Pungdongbam gi mai pakipgi gol singadu Shobhana gol ani sanki atopa gol ani aduna Milan namadi Phal Gulnina sankibani Tournament asigi ani suba match ki sanakibada Panthui B FC Langthabalna Rojit FC Lemrambu gol ani amada maitibi pikre Panthui B FC Langthabal gi mai pakipgi gol ani adu Bipil namadi Tombana sanki match asida maiti kiba Rojit FC Lemram gi amatangarba gol aduna Laisembana sankibani District Sports Association Bisnupur na Sinduna ngasidagi Bisnupur Mini Stadium da Team Taranithoina Group ani thokna khaidoktuna Tarahomdui Suba and Balananda Memorial Second Division Football League hokre ngasi ahubunamit ki sanakiba match da Aksa Kokta na OSA oinambu gol mari amada maitibe pikre Aksa Kokta gi mai pakipgi gol singadu MD Rohit na gol ahum sanki atopa gol aduna MD Zakir na sanki bani match asida mai tikiba OSA oinam gi amatangarba gol aduna laisembana sanki Thagatsari boyai makata na ngasi nongmagi oikhibai ngasagi pau amuk phangbigani Environment Director teki phangkiba ngasi goikiba ingasa madi nujugi pauda khwaidigi sakiba Celsius degree 38 ani khwaidigi ingba Celsius degree 3.3 ahum Nuksit yawa ising manilgi sang maximum da sada maripur tara 3.3 nipal minimum da sada kuntrani toy oiki ngasi nong sukide Losilak pada marui pau amuk Kristan lining chatpa singi khwaidagi chawba kumai Christmas ki thoram Manipur gi mafam kayada pangthoknari Andro Kendra ki polling station khudingda kids center amamam mathang sahidagi thamnana ba local area development fund dagi lupa crore ani kaithokle haina Forest and Environment Minister TSM Kumar na phongdokle amadi Kishore Chandra bu NSA gi makhada phajan kiba amju amasung editors guild Manipur gi apunba akhanaba GB mi phamna yaningdaba phongdokre Nasi ki wenadi ISTV na pijaba Manipuri pau matang asita lo sinjari ming tabiri pa pumna mo po mukha na pumjari